Hawidere und schön, dass du wieder da bist zu Banished beim Tunichtsland. Da wo jetzt vielleicht endlich mal was geht, weil wir jetzt endlich mal wieder Zeit haben zum Aufnehmen. Gut, dann machen wir mal Play. Schauen wir mal, haben wir schon einen Holzhacker zugewiesen? Nein, haben wir noch nicht. Wenn wir noch keinen gehabt haben, haben wir schon mal vorsichtshalber gebaut, soweit ich das noch weiß. Oder er ist gestorben, das glaube ich aber nicht. Schauen wir mal. Ah ja, Schule haben wir auch schon gebaut, genau. Ah ja, genau. Passt. Also wir haben sieben Schüler schon. Also wir haben diesmal schon viel besser vorbereitet. Da kommt jetzt vorerst mal die Schule her. Da haben wir unsere Notunterkunft für die ganzen Leute und später gehen wir dann da um mit der Stadt, weil das einfach einfacher ist. So, da, C. Und wahrscheinlich kommt entweder die Woche oder nächste Woche noch was Neues auf euch zu. Ich hoffe, dass ich es die Woche schon machen kann. Eventuell wird so was. Oder vielleicht sogar zwei Sachen. Mit etwas anfangen, das wo bis jetzt immer meine Prozessorleistung zusammengefaut hat. Und die Woche habe ich ein bisschen bei mir leiser, weil es kurz laut war. Was will ich nicht sagen und nicht lügen? Ich habe ein bisschen Hardware-Upgrade, ein bisschen. Und ich hoffe, dass dann alles läuft. Mal schauen, man weiß ja nie. Gut, so, wir brauchen jetzt halt dann einen Holzhacker demnächst mal, wenn wir wieder einen haben. Dann dürfen wir den zuweisen. So, da haben wir zugewiesen, da haben wir zugewiesen, da haben wir zugewiesen. Das ist okay. Gut. Dann, was braucht man noch? Tools. Tools braucht man. Dafür braucht man einen Schmied. Wo war der? Da ist der Schmied. Bauen wir jetzt einfach alles aneinander. 32 Holzstämme, 55 Stor, schaut schlecht aus. Den wir noch mal kurz pausieren. Den wir Stor da, oder? Kurz mal schauen, wo das da ist. So. Da braucht man dann sowieso wieder Leute, die wo das tun. Jetzt werden wir mal einfach ein bisschen langsamer laufen lassen. Mag jetzt nicht so schnell spielen diesmal. Mag ein bisschen zuschauen können. So, wie schaut's mit dem aus? Da haben wir noch ein bisschen Platz. Das ist gut. Haben wir noch kein Ding, okay. So. Wahrscheinlich werden wir da unten dann, mal schauen, Nahrungsproduktion, entweder so ein Obstgarten, aber da kann man halt Fische her in unseren See da. Da herum, oh, da hat sich gut anbieten, glaube ich. Warte mal, da muss ich mal kurz schauen. Ah, da war's. Da bietet sich, glaube ich, echt gut an. Oh, da bietet sich richtig gut an. Oder? Nee, was? Geht's da so? Ah, so geht's. Okay. Aber da geht's nirgends, gell? Nein, da ist immer das. Okay, da geht's. Da geht das, okay. Soll ich dann schon mal, muss ich kurz schauen. Das geht da so immer. Ist der mal pausieren, weil der muss da einfach irgendwann mal hin. Und hier braucht man unbedingt Schafe. Den mal wieder Play machen. Wie schaut's da aus? Stein mit 37. Okay. Gut. Weil Ich hab jetzt die Überlegung, ja, ich hab immer mal die Erfahrung gemacht, dass der Markt so jetzt nix bringen dät. Also, so wie ich ihn eingesetzt gehabt hab, hat er nix gebracht. Darum hab ich mir jetzt überlegt, mir machen mal dort auf diese Abteilung von der Insel, machen mir jetzt hauptsächlich Essensproduktion und vielleicht noch, je nachdem, wie's da ausschaut, da vielleicht noch ein bissel da herum, da kann man halt dann Forester oder so herbauen. Dort, und zum Forester halt dann, was ich halt möcht, is immer Forester, Kräutersammler und Jäger vielleicht. Die drei Sachen möcht ich immer so nebeneinander haben. Dann kann man das nämlich schön machen. Und Sammler halt, also die Beerensammler da. Weil die drei, die vier Sachen, wenn du die nebeneinander hast, das is halt immer so ein Ding, so ein Kreislauf, was halt dann net kaputt gehen kann. Hoff ich zumindest. So, gut, jetzt haben wir das. Dann schauen wir mal, haben wir wieder einen frei? Nein, haben wir noch net. Das braucht anscheinend echt net viel Brennholz, is mir aufgefallen. Das is echt gut. Weil wenn du jetzt sagst, du baust für jeden ein Haus, die dän sich dann 40 Brennholz oder so außer, jeden Tag. Net jede Woch oder so, jeden Tag dän die das. Das is ja das Problem eben. Die dän jetzt das. Jetzt sehen wir mal ein bissel, aber noch ein bissel. So, gut. Wie viel haben wir da drin? Acht, die haben wir drinnen. Das is gut. Dann muss man sich mal nur überlegen. Ich lass jetzt mal so. Dann kann ich ein bissel überlegen, was wir da müssen. Straßen. Straßen können wir dann einmal machen. Okay, weil dann kann man da so mal so einen Weg für bauen. Weil das is der Hauptweg von einer, das wussten wir jetzt schon mal. Weil das kostet mir noch zu viel. Das können wir erst machen, wenn wir Ding haben. Das hat Wege ohne Umweg, wie zum Beispiel dort. Kann man da so einen Tunnel durchmachen, dann können wir da unbeschwert durch. Und da halt dann auch wieder. Da war's halt, das war mal interessant. Kann man das dort? Wenn man jetzt sagt, ich möcht dort einen Tunnel. Tatsach. Ich glaub, da bauen sie ganz schön lang an. So, das is das Lagerhaus, genau. Ja, ein Krankenhaus werden wir mal brauchen. Das hab ich noch gar nicht gehabt. Ich hab keine Ahnung, wie das funktioniert. Da muss ich echt sagen, ich hab keine Ahnung. Ich hoff, dass es jetzt so hinhaut, wie ich's bis jetzt gemacht hab und angefangen hab. Weil ich hab jetzt mehr oder weniger an fast alles gedenkt. Eisen haben wir im Moment auch genug, aber das werden wir halt dann auch abbauen müssen mit der Zeit. Ist halt jetzt kein, ich starte jetzt auf 5 Minuten Durchspiel, wo ich mich sauber schicken muss, weil's mir jetzt einfach mal wurscht is. Und das möcht ich auch machen, weil ich glaub, dass das, weil dann können wir das, können wir dann verkaufen im Handelsposten. Weil ich möcht net das Essen immer verkaufen, das is sowas, weil das is so, an dem is, glaub ich, letztes Mal gescheitert, an Ding in Neuhausen, aber im Tunichtsland, das wird schon. Das wird schon, das wird schon, das wird schon. So. Jetzt sind wir mal eins schneller. So. Braucht man halt dann einen, der wo fertig wird. Aber wird, glaub ich, jetzt demnächst eh mal. Einen Holzhacker braucht man, jetzt braucht man aber, glaub ich, erst mal einen Bauarbeiter. Das is, glaub ich, wichtig. Was is niedrig? Essen, glaub ich, oder? Ja. Ei, ei, ei. Das Essen wird jetzt schon niedrig. Wie schaut's da dann aus? Ah, okay, wird doch nicht niedrig. Wir haben nur kein Problem. Wir haben 1000 im Haus. Wir haben es bloß nicht im Lager. Gut, gut, gut. So, da hast du jetzt immer noch Lebensmittelvorräte. Oh. Das braucht man jetzt auch noch nicht unbedingt. Einen Bauarbeiter braucht man dann. Weil die Tools werden weniger. Jetzt haben wir da mal wieder Pause außer. Und dann können wir schon mal das Zeug hinbringen. Genau. 26 Grad. 26 Grad warmer Ring. Das is geil. Weil das kennt, der weiß, dass das geil is. Das is 's Beste. Jetzt wern's schon 8. Oh ja. Genau, jetzt instant zwo gekriegt. Kenne mer danach, wenn mer das haben, glei en Holzhacker un Schmied mache. Perfekt. Un schon wieder en. So, jetzt brauche mer en Holzhacker. Gut. So mache mer das. So. Dann. Un ich hab jetzt aa diesmal versucht, weil das is der Hauptfluss. Das weiß ich noch. Weil letztes Mal haben mer an so am Wasser dran gehängt, da wo ich erst mal durch das ganze Ding da durch hab müssen un dann wieder zurück. Un jetzt kommt er direkt so her, bupp, un kann weiterfahre glei. Un dann is er glei wieder weg. Der is schon gehabt, das wisst mer schon. So. Stoa haben mer jetzt aa noch. Eisen. Oh, Eisen. Auf das hab ich gar net geschaut. Da braucht mer Eisen. Ah, das is nochmal Eisen. Den mache mer da so. Oh, da schaut's schlecht aus. Schaut's da aus? Das. Oh. Ah, okay, da. Oh, jetzt hab ich schon gemeint. Okay, da rum is Eisen. So hab ich schon gemeint, Leute. So. Wie schaut's aus? Was hast du? Ah ja, Eisenvorräte hab ich schon mitgekriegt. So. Gut. Also den Holzhacker, der wird jetzt mal dabei außer. Den braucht mer zurzeit sowieso net, oder? Das hat jetzt einfach mal die Sachen, die Eisensachen weggebracht da mit die anderen. Weil das geht dann einfacher. So. Dann, ich sag jetzt schon wieder echt oft so. Ich lass die Baum da unten grad absichtlich stehen, weil ich grad einfach net möcht, dass ich dann wieder übelst viel bau un bau un bau un bau, aber halt dann einfach gar net nachdenk, was ich tu. Okay, sie haben's Eisen, haben's. Dann brauchen mer noch mehr Eisen zum Abbauen. Da mal ein bissel mehr Eisen markieren. Die sollen jetzt einfach das da mal fertig machen. Wenn das fertig is, dann mal einen Schmied zuweisen und dann wird das besser. Und dann braucht mer jetzt unbedingt wieder Tools. Jetzt haben mer bloß noch ein Tool auf Lager. Und das wird jetzt auch gleich weg sein. Leute, ihr müsst das jetzt fertig machen. Das is echt wichtig. Jetzt hab ich den Ding zugemacht, ja. Versteh ich nicht, warum mach ich das die ganze Zeit so? So. Ja, mal ein bissel zurück da. Ja, jetzt komm. Jawohl. So, jetzt haben mer einen von denen jetzt zuweisen. Ihr kommt da außer als Bauarbeiter. Und dann geht's schon los da. Das hoff ich mal. So viel brauchst gar net. Da braucht mer bloß 20. Maximal braucht mer jetzt 20. Wir haben noch net mal 20 Arbeiter grad. Wir haben grad mal 14 Leute. Ich hab schon wieder unser Bauarbeiter-Ding zugemacht. Ich weiß net, was ich schon wieder hab. So, Eisen. Ich sammel jetzt Eisen, hoff ich mal. Der mal kurz da die Arbeiten priorisieren. Dass das einfach mit denen. Wie schaut's mit Feuerholz? Schaut gut aus. Ah, okay. Ernte is am Mache. Wie schaut's da aus? Oh. Is schön. Das is jetzt schon am Ernten dann. Das wird erst nächstes Jahr dann. Oder ich glaub eher übernächstes Jahr. Das is gut, ja. So, da. Wie schaut's da aus? Die fangen auch schon zum Arbeiten bald an. Richtig. Mir braucht mal einen Misst ma, muss kurz schauen, wo ich des am besten hintue, da noch net. Da wird. Ah, okay, da is Kartenende. Schon mal gut. Was is los? Lebensmittelvorräte, okay. Wo hammer denn? Hä? Bin ich jetzt doof oder so? Ah, da. Ich bin direkt vorbeigeflogen. Wie schaut's da dann aus? Da hammer immer noch 900. Wie viel Brennholz hammer da dann? 58. Den dän mer jetzt mal pausieren. Gut. So. Jetzt sehn mer mal kurz da auf normale Geschwindigkeit und dann kann ich da schauen. Mir bauen mer dort. Eine Brücke braucht mer da. Da is dies, da kenne mer's net bauen. Gut. Braucht mer 13 Stein, des hammer. Des hammer aa. Und des Holz hammer aa. Dann, wenn mer, hallo? Boah, des merkst du fast gar net, wo des is. Puh. Musst schon echt wissen, wo des is, gell? Dann, aus welchem Grund bauen mer des? Mir bauen mer da herüben ein Forsthaus her. Und wie mer vorher schon gesagt haben, wo ein Forsthaus hinkommt, weil des dann schee da so is. Da braucht mer auch einen Jäger. Er hat nämlich ziemlich die gleiche Range wie der. Und da macht mer erstmal Pause. Da macht mer aa Pause. So. Dahinter. Halt das. Da, dahinter. Ba, ba, ba. Wo hört der auf? Da hört der auf. Da kommt des hin. Und da daneben kommt des hin. Gut. So. Da hammer jetzt einiges, was an Holz und sonst was hinkommt. Aber als erstes kommt mal nur Ding. Jetzt macht mer erstmal bloß die Brücke. Des hat alles die Zeit da hinten. Und die haben die Hälfte net abgeerntet. Mein Gott. Jetzt geht des schon wieder los. Die Hälfte die Zeit geht schon wieder kaputt. Mir haben 10 Leute. Dann vier Leute. Wo sind die vier Leute? Es arbeiten da bloß zwei. Ja, du kannst jetzt nix mehr. Des is jetzt vorbei. Hammer noch mit Dusel gehabt, dass mer jetzt 1300 im Lager haben. Gut, dass mer doch so viel geerntet haben schon. Gut. Hey, hey. Die haben schon immer so gut. Da warten mer bis nächstes Jahr. Mit der Brücke, da dän mer jetzt mal kurz a Pause drucken. Da warten mer bis nächstes Jahr, des möcht ich jetzt net riskieren. Also bloß, also minus 6 Grad bis dahin zu latschen, kannst vergessen. Da kenne mer mal einen Wegführer bauen. So. Da kann mer aa einen Weg hinten bauen. Macht des jetzt so einer? Oder net? Des is jetzt die Frage, gell? Oh, des war so viel Eisen. Hammer 86 Eisen rausgekriegt aus dem Ding da hinten. Das is beeindruckend. Ach, was mer grad eifallt, mir kenne ja dann do eine Mine einebauen, wenn ich das grad so seh. Das is ja gut. Wo is dann die glei nochmal? Das is die Mine, gell? Wo geht das? Do kenne mer auf alle Fälle eine herbauen. Do kenne mer nur eine herbauen. Do, na, do mag ich gar net bauen, auf der Seit. Okay, der is capped, das is nice. Dann haben die do schon irgendwas zu? Ich glaub net, gell? Na. Dann, wart mal, müssen mer mal kurz schauen, was braucht mer fürs Forsthaus? Braucht mer 32. Für das braucht mer 52, dann haben mer bei 84. Da müssten mer ein paar Bäume fällen. Die müssten mer sowieso fällen, oder? Diese Bäume. Einmal 15, wieder mal 15 mache. Dann is alles gut. So. Ich hab keine Ahnung, is das einfach schon ein Weg jetzt oder net? Das is mei Frage. Muss do keiner mehr was mache? Ich glaub net, gell? Schaut net so aus, okay. So, dann kenne mer nämlich das do starten. Wenn mer dort. Hallo, was war dann das jetzt? What the fuck? Was hat's mer do jetzt aufgemacht? Hat's grad irgendwas angezeigt? Ich weiß net, ob's in der Aufnahme is. Auf alle Fälle hat's mer das grad aufgemacht. Ich glaub, dass das irgendwas von Steam war oder so. Aber sehen mer ja dann, wenn's vorbei is, die Aufnahme. So. So, wie schaut's aus? Was braucht mer eigentlich dort? Ah, do braucht mer, darum, deswegen, den möcht ich noch net bauen. Mir hätten zwar gern haben, aber ich möcht erst bauen, wenn mer ein Forsthaus haben, dass mer regelmäßige Ding haben. Und mir haben jetzt auch gelernt, mir brauchen mer viel mehr Forsthäuser, dass mer viel Holz kriegen. Weil sonst müssten mir die ganze Zeit so viel abbauen und das kann ja net, kann ein einzelner Förster halt, oder ein Förster kann das halt net nachproduzieren. Das is das Problem. So. Zurzeit is ja das do so mei Abschaltformat, mehr oder weniger. Weil's einfach schee chillig is. Mir is halt wirklich egal, ob ich die Stadt jetzt do verlier, ob mer do alle sterben. Ich find's einfach entspannend. Es hat so eine tolle Musik, eine tolle Atmosphäre. Ich find's einfach super. Is einfach toll, das Spiel. Auch wenn's halt jetzt der Entwickler ewig braucht, bis er Updates rausbringt, aber es is mir so egal. Ich find das einfach so gut. Da is mir alles egal bei dem Spiel. Ich find's einfach nur gut. Da kann auch keiner was dagegen sagen, weil das is mir egal. So. Was jetzt is schon wieder? Ja, genau, sag ich ja. Is dann erst nächstes Jahr. Okay, wie schaut's aus mit dem Essen? Das gelangt. Schmied haben mer 22, das gelangt auch vorerst mal. Dann dät ich gern, ja, mir haben ja halt jetzt das Zeug für den Förster da hinten. Da müssen mer jetzt da warten. Dann machen mer den da mal go. Ich weiß zwar net, wie das da hinten schon einfach, ach, der is wahrscheinlich umgefallen. Auf alle Fälle warten mer da jetzt mal. Hallo? Jawohl. So. Die schauen so schee aus eigentlich. Richtig tolle Brücken machen die. Statik und so, echt toll. So. Weil mir brauchen später sowieso für Klamotten braucht mer Leder, also es bleibt net aus. Dann, wenn mer schon mal dabei sin, machen mer da mal gleich einen Weg dafür. Ja, halt. Okay. Dann hant die da e bissel schneller unterwegs, da müssen die net so dahinkriechen. Gut. So. Also doch. Hey, ich versteh es net. Erst macht keiner was von denen da vorn. Haben die da vorn den Weg gemacht? Ah ja, den haben's gemacht. Aber das hast gar net mitgekriegt. Deswegen, das hab ich net mitgekriegt. Interessant. Gut. Aber das is gut. Gut, gut, gut. Wo is er jetzt? Wieder irgendwo in der Pampa. Wie schaut's da aus? Is das da jetzt? Ah ja, ich kenn's jetzt. Ah. Wir machen jetzt den Stor weg grad. Bäume weg grad, genau. Wir haben immer noch 91. Das hätt ich gar net gedacht. Is da so viel übrig geblieben? Oder hab ich da, ich hab, glaub ich, gar net das geschaut, sondern das, oder? Nein, nein, das hat zwar acht, nein, was, hat schon gepasst. Nie wieder. So, da la. Oh, mir is grad aufgefallen, wir haben gar kein Feuerholz mehr. Das is mir gar net aufgefallen. Wie viel hat der noch drin? Ach, die haben jetzt alles reingeholt. Aber warum? Das versteh ich jetzt net ganz. Dem einen Holzhacker anzuweisen. Ja, das hab ich gar net mitgekriegt. Ich denk auf einmal so, hä? Is ja aus. Ah ja, stimmt, ich hab ja da immer. Das is auch so was, was ich gelernt hab. Mit dem jetzt das Größte mache, was geht. Weil's sowieso wurscht is. Weil da geht's bloß um das, dass die da dort, die wo da han, also die da dort, dass die das dazwischen lagern können und dass wir dann mit dem Markt das reinholen. So hab ich das geplant. Weil's dann wurscht is, wo das is. Und es geht ja net drum, es geht dann um das, dass zum Beispiel der Holzhacker zum Beispiel, kommt dann eventuell auch noch da außer zu so einem Holzlager daneben direkt. Dann hat der bum bum, kann eine aussi, eine aussi. Dann braucht er net 100 Jahre, dass er da Holz holt, zum Beispiel. Genau. So. Zurzeit wird irgendwie alles ein bissel länger, is mir aufgefallen. Aber is mir wurscht, mir macht's halt einfach Spaß jetzt grad wieder. So. Komm schon. Ich mag das einfach zuschauen. Ich hoff, dass dabei nichts passiert. Ich schau mal kurz zu den Veidel. Oh, das schaut einfach ein bissel, da han's einfach so hinten noch irgendwie, ich weiß net warum. Darum brauchen's dann auch so lang. Die müssen jetzt dann schon, ja, die han's aber schon gescheit weit hinten irgendwie. Ich weiß gar net, was da so rumhanteln. Da han's auch ziemlich hinten. Machen wir jetzt einfach mal den, den, den. Weil sonst werden sie nicht fertig. Ich möchte jetzt einmal ein bissel mehr Essen da haben. Es geht nämlich sowieso bald los mit dem Frühherbst und dann kannst du es vergessen. Wie schaut's da aus? Storner braucht man nur. Bringt der Storner? Schaut schon so aus, gell? Ja, jawohl. Da geht's jetzt los. Wieso is denn das zu? Hab ich das wieder zugemacht? War ich das wieder? Oh, ja, oh, jetzt haben wir vier da. Das is gut. Haben wir vier da, die können wir dann gleich Förster machen. Das is gut, ja. Ich weiß auch net, was die brauchen so lang da, hey. Ich mach jetzt da mal jetzt an auf den. Da würd mich jetzt mal interessieren, ob das funktioniert oder nicht. Ich möcht einfach bloß, dass sie das mal komplett abernten. Weil das hat so viel bringen einfach. Doch, er is gehabt. Er is gehabt, weil das so viel bringt. Das is so positiv. Hätt ich das gewusst letztes Mal. Ich mein, das bringt nix. Das kost zwar im Gegensatz zu dem anderen, das kost 145, das kost 16,8. Das kost so viel mehr, aber das hast du am Anfang. Du hast das am Anfang. Da haben wir gleich 39 Holz. 11 von 45. So, da. Ich glaub, mir schafft mer's. Schaut gut aus. Das müssen wir auch noch. Ding. Müssen wir sagen, das wird mehr oder was? Oder wird das jetzt einmal weniger? Gut, das haben wir geerntet. Und das? Wieso erntet das keiner? Hä? Bin ich jetzt blöd? Das haben sie wahrscheinlich schon geerntet. Aber das war das, glaub ich, der Rest, der wo gefehlt hat, glaub ich. Ja, da kann ich, ja, ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Hauptsach, wir haben das da jetzt mal. Haben wir das jetzt schon? Immer noch nicht. Was deernst denn? Komm schon. Das ist dann alles Nächste, was wir bauen. Das ist schon mal klar. So, komm schon. Du hast den. Das ist wirklich echt ein guter Ding so. Ja, jetzt wird's kalt. Die deren jetzt nochmal viel, die ganzen Feldarbeiter. Ja, das wird halt jetzt weniger, weil's jetzt kaputt geht, aber ist ja wurscht. Weil's gefriert. Genau, jetzt geht's weg. Jawohl. Komm. Machst du jetzt auch noch weg, oder nicht? Ah, okay, jetzt haben wir's. So, Förster. Vieri. Pflanzen fällen. Jawohl. Gut. Für die braucht man auf alle Fälle warme Klamotten. Das wird jetzt dann wahrscheinlich die nächste Aufgabe werden, dass wir den bauen, wenn wir 280 zur Verfügung haben. Also nicht jetzt, wenn wir 280 haben, sondern wenn wir's zur Verfügung haben. Heißt, wenn wir da halt jetzt langsam mal da so vierer kommen mit die Feldl, da oben und da so, da werden wir halt wahrscheinlich, ich weiß nicht, wenn wir kurz schauen. Schauen wir jetzt mal kurz einfach. Ich seh schon wieder nicht. Wie schaut's aus? Acker zu groß. Das geht sogar. Da geht nur ein Feldl her. Da, oder? Wie schaut's da aus? Ah ja, da geht bloß noch so eins her. Ein 9 mal 15. Aber da geht auf alle Fälle 15 mal 15 her. Das wissen wir jetzt schon. Oh fuck. Hoppala. Das müssen wir abreißen. Ups. Das wollte ich nicht. Jetzt haben wir schon wieder drei übrig. Dann bauen wir noch die Jagdhütte, würd ich sagen. Ja, die bauen wir jetzt noch. Die bauen wir jetzt halt noch. Das wird jetzt eine übelst lange Folge, aber die macht man jetzt noch, weil sonst vergiss ich das. Wenn ich das nicht mach, dann vergiss ich's. Und morgen weiß ich's dann nicht mehr. So, kommt schon. Da macht eine andere was. Ach, da braucht man drei. Nehmen wir drei her, ist mir wurscht. Zwei braucht man da, glaub ich, gell? Zwei Jäger waren das. So, den haben wir, den haben wir, den haben wir. So. Vor allem, sie sind auch viel schneller, wenn sie jetzt was arbeiten da. Müssen, halt jetzt, wenn sie jetzt ein Werkzeug holen müssen, sind sie nicht schneller, aber so sind sie schneller. So, Stein, alles da, halt alles da außer. Wo denn der nicht sie? Wieder mal interessant. Gut, irgendwo, ich weiß gar nicht mehr, wo das. Ach na, das war net das, was ich wissen wollt. Da kennst du, was da steht. Lauffähige Priorität. Siedler. Ach, das is das, okay. Ja, da braucht ma wahrscheinlich dann das anne Rathaus da. Denk ich mal, oder? Rathaus zeichnet Zensusdaten auf und ermöglicht die Ansicht der Daten. Ja, das wird das sei, was ich mein. Aber ich hab das, glaub ich, noch gar net baut gehat, oder? Schau ich mir mal kurz an. Ich weiß das nämlich gar net mehr. Na, das hab ich noch gar net baut gehat. Wieso hab ich das dann schon gesehen mal? Da hast du nämlich gesehen, wie viel Holz in einem Jahr da geworden is und, oh, ich weiß das gar net mehr. Kommt schon, das haben wir jetzt gleich. Die Folge wird jetzt echt übelst lang, aber das macht grad so Spaß, ey, ich tät am liebsten gar net aufhören. Wenn ich so weitermach, dann muss ich noch schneiden. So, 8, 3. Egal. Jetzt 3. 3. Gut. So. Dann tun wir Pause drucken, tun wir eins owwerschalten. Und ich sag, schön, dass ihr da wart, lasst ein Like da, lasst ein Abo da, lasst ein Kommi da und habedieri.